Sizi bugün fikirlerini çok ilginç bulduğum biriyle tanıştıracağım. It's going to get weirder and weirder and weirder. It's just too nuts. It's not enough to say it's nuts. You have to explain. Madde dışına adım atmak üzereyiz. Daha da tuhaflaşacak, mevcut çelişki düzeylerinin ötesinde dayanılmaz bir şekilde yükselecek, sanırım daha da tuhaflaşacak ve sonunda o kadar tuhaf olacak ki insanlar bunun ne kadar tuhaf olduğundan bahsetmek zorunda kalacak. İşte bu cümleler Terence McKenna isimli bir adama ait ve 1998 yılında Amazon ormanlarında yapılan bir röportaja ait. Bu adam benim neden dikkatimi çekti diye soracak olursanız zamanla alakalı ve 2012 yılıyla alakalı çok değişik öngörüleri olmuş. 1998 yılında ve izleyince aslında şaşırdım ve fikirlerini, teorilerini muhakkak sizinle paylaşmam gerektiğini düşündüm. Katılırsınız, katılmazsınız teorilerini bilmiyorum ama muhakkak sizde farklı bir bakış açısı yaratacak. Bundan eminim. Bu adam diyor ki biz zamanın sonundaki aşkın bir nesneye doğru çekiliyoruz. Aslında olayı sondan başlattım. Peki ne demek istiyorum? Bu adamın ortaya attığı teoriler neler? Hadi en başa gidelim. Terence'a göre zaman düzgün akan mekanik bir kavram değil. Fraktal bir yapıda. Fraktal yapı ne demek? Fraktal yapı birbiri içerisine geçmiş ve tekrarlayan desenlerden oluşan demek. Yani kendi kendini tekrar eden örüntüler. Kar taneleri, ağaç dalları gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani geçmişte olan olaylar gelecekte benzer şekilde tekrar eder ama başka bir ölçekte. Zaman da McKenna'ya göre böyle bir örüntüye sahip. Geçmiş, şimdi ve gelecek aslında iç içe geçmiştir ve döngüsel bir halde akar. Şimdi röportajımdan ilginç bazı cümleleri sizlere okuyacağım. Şöyle diyor, çoğu insanın paylaştığı çok gerçek bir sezgiye dayanan yeni bir zaman modelinden bahsediyorum. Bu sezgiye göre zaman hızlanıyor. İnsanlar bu sürecin bir parçası ve bu sürecin doruk noktası artık tarihsel zamanın sınırları içinde. İster benim gibi bu dönüşümün kesin anını bilebileceğinize inanın, ister bunun sadece yakında ve hızla gerçekleşeceğine inanın. Çok da fark etmiyor. Hepimiz bu gezegendeki gelişim süreçlerinin son aşamasına toplanmış durumdayız. Bir tür olarak kendimizi tanıyamaz hale gelmek üzereyiz. Teknolojimiz, dinlerimiz, bilimimiz bizi binlerce yıldır buna doğru itti. Ve hepimiz aşkın dönüştürücü olanın çekimini hissediyoruz. Şimdi bu adam aşkın dönüştürücü bir nesneden bahsediyor. Böyle bir kavram ortaya atmış. Peki bu nesne nedir? Yani aşktan mı geliyor? Hayır. Bu nesne Terence'a göre gizemli ve ruhani bir kavram. Şöyle tanımlıyor, evren sanki bir manyetik çekim noktası gibi gelecekteki bir hedefe doğru çekiliyor. Bu hedefte tüm bilginin, bilincin ve yeniliğin doruk noktası var. Zamanın sonu olmaz, zaman sıçrama yapar, farklı bir boyuta evrilir. Yani biz zamanın sonundaki o nesneye doğru ilerliyoruz ona göre. Ve şöyle bir cümle kuruyor, zaman dışı, mükemmel düzen ve bilgiyle dolu mistik bir bilinç alanı ya da tanrısal nesne. Ona göre zaman bir nehir gibi değil, daha çok bir girdap gibidir ve biz o girdabın merkezine doğru çekiliyoruz. Bu adam çok değişik bir adam. Psikedelik diye kavramlarla da uğraşmış. Bu DMT denilen farklı içecekler var ya, o içecekler içip halüsinasyonlar görüp aslında bilginin gerçek kaynağına ulaşma gibi deneyimler de yapmış. Hatta kardeşiyle 1 seneye aşkın bir süre Amazon ormanlarında kalmış. Biraz böyle mistik, şamanlıkla da ilgilenen değişik bir kafada bir adam. Bu adam zaman dalgası sıfır teorisi yani Time with Zero isimli bir teori ortaya atıyor. Bu teori nedir? Bu teoriye göre tarih boyunca yaşanan bütün olaylar, yani bunu ilk insanın oluştuğu zamandan alalım ve şu an benim bulunduğum anda veya sizin bu videoyu izlediğiniz anda geçen bütün olaylar bir zaman dalgası şeklinde ilerliyor ve zaman dalgasının yükseldiği ve düştüğü anlar var. Bir de sıfırlandığı bir nokta var. Onunla da geliyorum. Tarih boyunca olaylar bir zaman dalgası şeklinde ilerler. Bazen yenilik, bazen de alışkanlık, alışılmış, sıradan olaylar bu zaman dalgasında yerini alır diyor. Bu zaman dalgasında dalga düştüğü zaman büyük yenilikler yaşanır. Yeni fikirler, yeni devrimler, teknolojiler ve bilinç sıçramaları olur diyor. Bu dalga yükseldiği zaman ise daha rutin, sıradan, alışılmış zamanlar yaşanır diyor. Bu adam 1998 yılında verdiği röportajda
Hani şu meşhur 21 Aralık 2012 yılını işaret ediyor. O zamanı hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bütün dünyada işte kıyamet geliyor. Kıyametin kopacağı gün bir tek Şirince kasabasında kıyamet kopmayacak diye insanlar o kasabaya bile gitmişlerdi o zamanlarda. Ve bu röportaj bu olaydan 14 sene önce gerçekleşiyor. Sunucu soruyor. 2012 yılını soruyor ona. O da şöyle bir cevap veriyor. Adam kıyamet kopacak, herkes ölecek, dünya yok olacak demiyor. Çok ilginç bir şey söylüyor ve bu söylediğini aslında destekliyorum. Ne diyor? Biliyorsunuz ki Maya takviminin de, Mayalar da çok ilginç bir topluluk, çok ilginç bir medeniyet. Mayaların da takviminin bittiği tarihtir aslında 2012 yılı. Bu adam diyor ki fiziksel bir kıyamet kopmayacak 2012 yılında. Daha çok bilinçte büyük bir sıçrama yaşanacak diyor. O modellediği zaman dalgasında sıfır noktası olarak görmüş 2012 yılını. Yani bir kırılma, bir gerçeklik, farklı bir boyut düzeyinin ortaya çıkması olarak görmüş. Biliyorsunuz ki bizim şu an yaşadığımız evreni biz 3 boyutlu şekilde algılayabiliyoruz. Genişlik, yükseklik, uzunluk şeklinde algılayabiliyoruz. Bir de 4. boyut olarak zamanı katıyoruz. Zaman boyutunu. Bazı insanlar 5. boyutun da açıldığını ve sadece bazı insanların bu seviyeye eriştiğini söylüyorlar. 5. boyut nedir diyecek olursanız, 5. boyut da tüm olasılıkların gerçekleşebileceği bir kuantum evreni gibi düşünebilirsiniz. Bütün olasılıklar var sizin hayatınızdaki, sizin kaderiniz, kader denilen kavram aslında bu benim uzun zamandan beri araştırdığım ve üstünde hala böyle kesin evet öğrendim diyemediğim bir konu bu kader mevzusu ve tüm olasılıkların var olması. İşte kimine göre 5. boyutta tüm olasılıklar var. Mesela ben şu an bir olasılığımda 1 milyon takipçili bir YouTube kanalı sahibi olabilirim. Bir olasılığımda belki de görmek istediğim yerleri gezen, dolaşan bir ülke gezen bir gezgin olabilirim. Veya sizler için de bu durum değişebilir. Veya çok daha kötü bir durumda biri olabilirim. Ben hangisini seçip hayal edebiliyorsam onları yaşıyorum gibi bir düşünce yapısı var. Bu konu ile alakalı da bir video yapalım. Bu da çok ilginç bir konu. Konuyu çok dağıtmak istemiyorum ama şunu anlamanız için söyledim. Yani Terence McKenna'ya göre bir zaman sıçraması içerisindeyiz. Bunu adam 1998 yılında 2012 yılı için söylemiş ve biz 2025 yılındayız. Videoyu izlemek isterseniz 1 saatten uzun bir video ve gerçekten de söyledikleri bugünü anlatıyor. Yani dünyada çok yüksek bir kaosun baş göstereceğini, her şeyin çok hızlanacağından bahsediyor ki gerçekten de öyle. Yani düşünün, şu an elimizdeki şu telefonlarla bile 2011 yılında ben bir arkadaşımla yürüyordum. 2010-2011 yılı, daha liseden son senemdi galiba. Arkadaşım bana şey diyordu, işte bir tane telefon var, dokunmatik bir telefon, onunla oyun oynuyorsun, işte araba oyunu oynuyorsun, döndürüyorsun, eğiyorsun, arabada gidiyor falan diye bana bu Apple telefonlardan bahsediyordu. Ben de yani çok ilginç bir şeymiş gibi onu dinliyordum çünkü görmemiştim daha önce, yani o tarihlerde böyle bir telefonu. 2010 yılıydı muhtemelen. Oradan şu an bu telefonun 16. serisi çıktı ve yeni doğan çocukların elinde var. Hani telefondur, başka bir olaydır, yani inanılmaz bir sıçrama yaşandı gerçekten de teknoloji adına. Adam bunlardan bahsetmiş 98 yılında. Devam ediyorum. Bu adam bu zaman dalgası teorisinin esinlendiği kaynak da I Ching denilen bir Çin kehanet kitabı. 3000 ile 5000 yıllık olduğu söylenen bir Çin kehanet kitabından esinlenmiş. Bu kitabı da daha araştırıyorum. Size yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama bu kitap da çok ilginç bir kitap. Burada 64 tane farklı desen var. Siz bir şey söylüyorsunuz. Bu kitap böyle bir kehanet çıkartıyor ortaya. Daha detaylandırmayacağım çünkü araştırma aşamasındayım. Bu kitaptan esinlenmiş. Siz araştırmak isterseniz ayrıca bakabilirsiniz. Zaman dalgası sıfır teorisine dönecek olursak adam diyor ki 1945'te atom bombasının icadı, işte 1969'da Ay'a çıkış, 1989 yılında internetin icadı, buluşu gibi zaman sıçramaları, yeniliğin, farklı bilinçlerin, boyutların açıldığı
zaman noktalarıdır ve bunların arası giderek kısaldı diyor. Doğru söylüyor. Gerçekten de öyle. Yani biri mesela 1945 yılında olurken biri 1969, diğeri 1989 yılında olmuş. Aralara giderek kısalmış ve şu an günümüzde zaten her sene farklı bir şey çıkıyor. Daha kısaldı bu sıçrama evreleri. Zamanın hızlanmasını da şu şekilde ele almış. Evrende yaşanan olayların yoğunluğuyla ilişkilendirilmiş. Yani zaman hızlandı. Biz bu kavramı çok hızlı duyuyoruz zaten ama şöyle diyebilirsiniz. Ya yine hani 24 saat var. İşte bilmem kaç şu kadar dakika var. Bu dakika zaman bunlar kısalmıyor ki. Nasıl yani evren kısaldı diyebilirsiniz. Onun yorumu şu olmuş. Birim başına düşen olayların yoğunluğu artmış. Bu şekilde zaman hızlanmış diyor. Çok mantıklı. Röportaja döneceğim. Röportajcı soruyu soran kişi ona şöyle diyor. Zamanın hızlandığını söylediğinizde çok şaşırıyorum. Anladığım kadarıyla kristal osilatörler, zamanı gösteren şeyler, saatler, dünyanın takvimine göre dolunay, zaman içindeki geçmişimizin belirtileri olan tüm şeyler kendilerini kontrolden çıkarmıyor. Yani adam diyor ki takvim de aynı takvim, saat de aynı saat, gökyüzündeki ay da aynı ay. Nasıl oluyor peki zamanın farklılaşması? Az önce bahsettiğim şeye geliyorum şimdi. Terence da akıllı bir adam bu arada. Şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki size soru şeklinde cevap vereyim. Hangisi daha uzun sizce diyor. Hiçbir şeyin olmadığı 1 milyon yıl mı yoksa 50 bin olayın sıkıştırıldığı 10 saniye mi? Yani hangisinin algısı, hangisine daha çok şey olmuş? Tabii ki de 50 bin olayın olduğu 10 saniye daha değerli. Hani nitelik nicelik mevzusu var ya. Günümüzde bir senede gerçekleşen bağlantı sayısı 1 milyar yıl önce 1 milyon yılda gerçekleşen bağlantı sayısından daha fazla diyor. Şimdi bu adam bir de yenilik teorisi diye bir şey ortaya atıyor. Yine bu az öncekiyle bağlantılı. Terence'a göre evrende zaman ilerledikçe yenilik artar. Yani evren gittikçe daha karmaşık, yaratıcı ve bilinçli yapılar üretmeye yönelir. Evrenin başlangıcında daha az şey varken boşluk, basit atomlar gibi sonrasında galaksiler, yıldızlar, organizmalar, hücreler, insan oluşuyor diyor. İnsan oluşuyor, insandan sonra medeniyetler, kültürler, teknolojiler, diller, hani hepsi aslında bir böyle kar topu gibi düşünün. Gerçi o girdapa benzetmiş. Bunlar yığılarak birikiyor. Yani daha karmaşık bir yapıya doğru evriliyoruz. Hele ki şu an günümüzdeki teknoloji, internet, küresel bağlantı, yapay zeka, tüm bu süreçler karmaşıklığı daha da arttırıyor. Terence'a göre de bu doğrusal, durağan bir şekilde artmıyor, katlanarak ivmeli bir şekilde artıyor ve bu artışın daha hızlanacağını, çok daha büyüyeceğinden bahsetmiş 1998 yılında. Şimdi işte esas ilginç şeye geliyor. Esas ilk başta söylediğim cümleye geliyoruz. Diyor ki Terence, zaman dış bir güç tarafından değil, gelecekteki bir çekim noktası tarafından yönlendiriliyor. Ve bu noktaya zamanın sonundaki aşkın nesne ismini vermiş. Tüm bu bilinç, kültür, zaman, enerji işte bu noktaya doğru çekiliyor. Bu noktaya çekilsin diye var. Bu zamanın sonu değil, dönüşümüdür. Bir tür bilinç patlaması, kozmik farkındalık anıdır. Tüm evrimsel sürecin amacı ve zirvesi budur diyor. Çok ilginç, bence çok bakış açımı farklılaştıracak ve değiştirecek bir anlatı bu. Gerçekten de bir şeye doğru gidiyoruz. Yani ben de bunu araştırdığım zaman ve düşündüğüm zaman muhakkak bir şeye doğru gidiyoruz. Bazı teoriler vardır ya, bizim dünyamız işte binlerce galaksinin arasında rastgele, o kadar kaotik düzenin arasında rastgele kendiliğinden oluşmuş bir organizma gibi anlatılıyor. Bilimi çok desteklemekle birlikte ben işin ruhani ve manevi boyutuyla harmanlanması gerektiğini düşünüyorum. Ki ben böyle inanıyorum, böyle düşünüyorum. Bizim muhakkak şu anki bilinç seviyemizle fark edemediğimiz bir güç, bizim çok üstümüzde bir güç, bir akıl, siz ne derseniz diyebilirsiniz, bir yaratıcı. Muhakkak onun var ettiği, bizim daha tam kavramamızın pek mümkün olmadığı bir sebepten ötürü bu evren ve bu evren gerçekten de bir şeye doğru gidiyor, bir nihai sona doğru gidiyor ve biz ona doğru çekiliyoruz.
Bugünkü videom bu kadar olsun. Size de böyle birazcık araştıracağınız, üzerinde düşüneceğiniz bir takım kavramlar vermek istedim. Daha da derinleştirmek istiyorum aslında bu konuyu. YouTube'da da katıl butonu açıldı. Yakın zamanda aktif oldu. Daha derin videolar çektiğim farklı akıl açıcı videoları kanalımdaki katıl butonu üyeleri arttıkça eklemeyi düşünüyorum. Bu konuda bana destek olmak isterseniz katıl butonuna basabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.